بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ncallah ad ken-yefk Rebbi lxir u ntixir, ncallah ayen tebɣam yeqḍa, ayen tugadem yexḍa. Ad ken-yefk Rebbi, ncallah, sser d liser. Ad ken-yefk Rebbi talaba n sser. Ad ken-yesser Rebbi yesraɣ ddunit, laxert. Ad ɣ-yefk Rebbi, ncallah, ssaɛda d lehna di snat tudrin, taddart tamezwarut, tagi ideg nettidir, taddart tis snat, tin i ɣ-ittrajun d axxam n leqrar. Axaṭer ddunit ulamma ɣezzifet, wezzilet. Ddunit ulamma ɣezzifet, wezzilet. Walakin ama sseɛd n win, ama rrezg n win, ncallah ara yefk Rebbi lehna, ama di taddart-agi tamezwarut, xaṭer lehna telha, neḥwaǧ-itt. Ayen i iɛeddan di txelqit merra d waṭṭan-agi teẓram, aṭṭan d ameqqran, izelzel akk ddunit. D zzelzla i yewten deg wulawen n yemdanen, di twaculin, di liqtiṣad, di tdamsa n txelqit merra. Yakk imdanen di ddunit akken ma tella, feqɛen, tekcem-aɣ akk lfeqɛa. I d-yenna Rebbi deg wawal-is di surat Lbaqara, di laya 155: ولنبلونكم بشيء من الخوف. Lxawf, d lxuf. Di lḥubb ad yettagad. Nekcem leǧwameɛ, ilaq kan la tura. Maca akin la. Wigi akk i d-yecfan, win yesɛan 90 sna, kini ur tɛedda ara yid-neɣ akka. Walakin aql-aɣ niweḍ ar ɣur-s. Lehna telha, telha mliḥ. Qqaren-ak lehna teḍmen leɣna. Lidalik, yakk ṭṭebba n ddunit, yakk lɛulama, lmexabir, lbyulujiyun, walaṭibba, refden akk ifassen-nsen, ad s-qqaren ur nezmir ara. Ala Rebbi i izemren. Yezmer i kullec. Rebbi di Lqur'an yenna-d di surat Yasin, laya 82: إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. Ala Rebbi i izemren i kullec. U daɣ hiya furṣa, d yiwet n tegnit ilaq ad tt-nfares bac ad neḥmed Rebbi, awalen ɣef nniɛam ɣ-d-yefka, xaṣatan nniɛma-agi n talwit, nniɛma n lehna, nniɛma tagi ilaq ad neḥmed Rebbi fell-as bac ad tdum. Rebbi yenna: ولئن شكرتم لأزيدنكم. Tḥemdem Rebbi ɣef yiwet n nniɛma ad tdum. Ayɣer mkul taṣebḥit mi d-nekker ad neḥmed Rebbi? الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. Tuɣal-d ṛṛuḥ. Madam tuɣal-d ṛṛuḥ, ulac d acu ɛzizen am ṛṛuḥ, mi ara tḥemdeḍ Rebbi, lxir. Llan wigad yeṭṭsen kemmlen. Ṭṭsen kan, kemmlen, ufan-t-id yeqqur, yemmut. D ṣṣeḥ, lmut yiwet ssebba, mačči d yiwet, walakin llan wigad yemmuten mebla ssebba. Lḥaǧ Remḍan Meḥfuf, ad fell-as yeɛfu yerḥem, yenna-ak, tusa-d lmut s lḥerf lba, tufa-d lehlak d ssebba, ur as-zmiren ṭṭebba. Ṛṛsul a bab n lqubba, amcafeɛ d keččini. Walakin, smeḥt-iyi, llan wigad yemmuten mebla, xaṭer lmut ajal, ولكل أجل كتاب. Lḥadit wayeḍ ad d-iniḍ: الحمد لله الذي رد علي روحي, i d-yerran ṛṛuḥ-iw, وعافاني في جسدي. Yefka-yi-d lehna, tufiḍ ad tettneffuseḍ, ul-ik a yekkat, ma sha Allah, tḥerkeḍ ad tleḥḥuḍ, lɛafiya. Lɛafiya, tazmert, ula deg wawal am tezmert. Ken-yefka Rebbi tazmert n tzemmurt. Ki qqaren imezwura, tazmert, lǧehd n tzemmurt. وعافاني في جسدي وأذن لي بذكره. Meɛna nedker Rebbi s laden-is. Tella tayeḍ, taddart tameqqrant i ɣ-ittrajun, taẓayert nekkni neqqar, tameqbert, tajebbant i ɣ-ittrajun yakk, winna d axxam n leqrar. الحياة دار ممر، الدنيا دار ممر، والآخرة دار مقر. Ad iǧɛel Rebbi tameddit-nneɣ s yimsefraḥen. Tura kra n tewǧat timecṭaḥ. Cbi Rebbi tura k acu neḥwaǧ, neḥwaǧ tamezwarut ilaq ad neḥmed Rebbi ɣef kul nniɛam. ونشكر المنعم جل جلاله. نرفل في نعيم سابغ. Aql-aɣ di nniɛam timeqqranin. Ad neḥmed Rebbi bac ad dument. Ur daɣ-ntettu ara bab n nniɛam d Rebbi subḥanu. Tagi d tamezwarut. U Rebbi yenna-d: وسيجزي الله الشاكرين ولئن شكرتم لأزيدنكم. Di tẓallit, Ma d-yini limam: سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد. Meɛna, ula di tẓallit, iselmed-aɣ neɣ iseḥfeḍ-aɣ Nnbi صلى الله عليه وسلم bac lebda ad neḥmed Ṛebbi على كل حال. Wa ahl lǧenna, mi ara kecmen lǧennet, ad ɣ-ijɛel Ṛebbi seg-sen, mi kecmen lǧennet ad ḥemden Ṛebbi. Ad inin: الحمد لله. الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. Risala nniḍen, lmizan, ilaq ad neḥrez lmizan. Kul ḥaǧa yesɛa lmizan di ddunit. Smeḥt-iyi, bac ad d-taɣeḍ lbaṭaṭa s lmizan, taḍuṭ tesɛa lmizan, kulci yesɛa lmizan. Tawla tesɛa lmizan. Kra acḥal tawla, ad iẓer ma yella tḥusseḍ neɣ ala. Kul ḥaǧa, awal yesɛa lmizan. Ayɣer di tejmaɛit zik imɣaren, lɛuqqal n zik, ad ttrebbin lmizan n wawal, n wawal, ama di tejmaɛit, ger yemdanen, ɛass iman-ik, wzen awal-ik. Anɛam, wagi d tacerɛit, Ṛebbi yenna-d di Lqur'an, yenna-d: وقولوا للناس حسنا. Awal, ḥader, d awal. Xaṭer awal yetthuddu, ibennu. Awal yezzizdeg, yesluɣu. Awal yettawi-d ccwal, ur ɛni axxam di ssawleɣ, yettawi-d talwit, lehna. Awal itteẓẓu assirem, itteẓẓu layas. D ayen imi ɣ-d-yenna Ṛebbi: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة. Awal ziḍan. أصلها ثابت وفرعها في السماء، إلى آخر الآيات. من بعد: يثبت الله الذين آمنوا أيضا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Kul ḥaǧa yesɛa lmizan. U yawm lqiyama daɣ lmizan, lḥasanat wa sseyyi'at. Ṣafi, lmizan ata yid-neɣ. Ad nwzen awal-nneɣ, ad nwzen tikli-nneɣ, ad nwzen ssira-nneɣ, ad nwzen. Ilaq ad nemyeḥraz, ilaq ad d-tuɣal hemma. Hemma truḥ, neɣ tebda tettruḥ. Akken d-tenniḍ iṣeḥḥa, ha? Ila wanda truḥ yakk. Hemma, win umi tneṭqeḍ ak-yini mbeɛd, xir ncallah. Ulac yakk. Ama di twacult, ama deg udrum, ama di lḥuma, ama di temdint, ama di lbaṭima. Baṭima, 10 medden i iɛacen din, walakin d tawaɣit, d nnger. Ur ɛni axxam deg ssawleɣ. Ma yetturebba, a lxir a rrbeḥ. Ma yeḥdeq, yesɛa lmizan, a lxir a rrbeḥ. Ma yella ruḥent-as tigad-agi, Allah inub, s ufella yecbeḥ yerqem, daxel mi teldi yerka. Ḥadari. Lidalik hemma, sin leḥruf, sɛan azal di tjaddit-nneɣ, di tnaṣlit-nneɣ, di teqbaylit-nneɣ. U d awal yesɛan aẓar ar tcerɛit. Ṛebbi yenna-d: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. والنبي عليه الصلاة والسلام yenna-d: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Meɛna lmizan, tagi d risala muhimma, ilaq ad tt-nesɛu yakk, xaṭer di laxert ad ɣ-ittraǧu daɣen lmizan. Risala nniḍen, ilaq ad nemɛawan. Lxir ilaq ad yili di ddunit-nneɣ. Ayɣer i ddeɛwet lxir qqaren: ad ken-yefk Ṛebbi lxir, ur neṭṭixir? Mačči di Remḍan, ila kullec, ha? Taẓallit, Leqran, lɛibada, lxir a rrbeḥ. Yal aseggas ad neḥmed Ṛebbi, nuɣal ɣer leǧwameɛ-nneɣ, tagi d nniɛma, ad neḥmed Ṛebbi fell-as bac ad tdum. Mbeɛd, daɣ igellilen ferḥen, lḥemdullah. Walakin mazal igellilen, mazal imeɣban, mazal tuǧǧal, mazal igujilen, mazal imuḍan. Ayɣer qqaren s teqbaylit: a Ṛebbi, efk-aɣ imassen, kemmlet-as, teldiḍ-aɣ ifassen. Ma yella imassen rsen-d, walakin ncudd fell-asen, tuɣal ar din. A Ṛebbi, efk-aɣ imassen, teldiḍ-aɣ ifassen. U Ṛebbi di Lqur'an yenna-d, surat Lḥeǧǧ, laya 77, ma qabel الأخيرة, yenna-d: وافعلوا الخير. Ur d-yenni ara d acu, d-iqqar lxir. Kul yiwen anda t-iwelleh Ṛebbi. Yiwen s imeɣban, yiwen s imuḍan, yiwen ar tezdeg n taddart, yiwen ɣer lǧameɛ, yiwen. Almuhim, isem-is lxir: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. في سورة البقرة، الآية 148: فاستبقوا الخيرات. Mzazzalet. Timzizzelt ɣer lxir. Di surat Lmaida, الآية 48, kif kif, نفس الآية. Yenna-d, وافعلوا, yenna-d, فاستبقوا الخيرات. Surat Lḥajj, وافعلوا الخير، سارعوا, yeɛni, tamzazzelt, ila kalimat سارعوا، فاستبقوا. Tigad-agi akk llant di Leqran, bac axaṭer ayɣer? Ddunit tettufaras. Yenna-yas Ccix Muḥend Ulḥusin, ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit. Ulamma ɣezzifet ddunit, wezzilet, afus n Rebbi ad t-naweḍ. Di tayyara ad nheggi aɛwin ara ɣ-inefɛen dadi. Aṭas aseggas ad nɛac akked lmut, ha? S waṭas. Corona, aṭas i tella d ssebba, aṭas i yemmuten. Aṭas i yemmuten s lkunṣir, yeɛni axxam di ssawleɣ. Ur ten-nettu ara ula d winna mazal, ha? Mazal ay imegger lerwaḥ. Iberdan, umi semman rrebrab iberdan. حوادث الطرقات. Laksida tura, ɛni axxam di ssawleɣ ayḍen. Ṣafi lmut aṭas tella. Rebbi d ولكل أجل كتاب. Rebbi aɣ-d-iqqar heggit aɛwin, aɛwin ara ken-inefɛen di laxert. Ayen tzerɛem di ddunit, ad tɣelltem di laxert. Rebbi yenna-d di surat Lkehf, laya taneggarut, laya 110: فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. Ad ken-ibarek Rebbi, والسلام عليكم ورحمة الله.